Nangi punsida yetanava Sikhro haibra aihakse Nangi punsida yetanava Sikhro haibra aihakse Ngamgani aidi sirabasu Nang nabu pengani hairadi Nungsiba se khanglakpada pirangdi sintava loiba nairaroi Nungsiba se khanglakpada pirangdi sintava loiba nairaroi. Hello everyone. Say I blog mapana thoga blog number di pharak khara tare ba hadi ai college ka ba matam ju yaurabani na adu college ka ni matam ju pak phangdre aduna ai video dum khara thagat ba ju haurabani na thagat taw ju nongai tre adun hadi chum thagat ninge ba khara aduna video je khoi gi cha bagi semba daidi de magic Eseigumba sum macha tawraga thagatlake khanba adi room da dum tawrasu yaba matam sangakanda aduna Eseide aidi haite aduga ai mana Ulen jam hayo adi Eseise sakwa aduna Eseise magi talent ju sum mayam sum khangan boina ai video macha semaga sum thagatlake hadi channel amsu lairamne video thagat tawdo nungaite aduna aigi mamangi KFC ki video do view yame ado yam nungai jai mayamna like tawbiba comment tawbiba aduna adugi sum views yam aduna adugi video da view yambaduna ngonda sum video tai macha semning bagi intention amju pohalle aduna sum isai macha tawraga thagalake daga aigi channel subscribe tawbiba the video like the viewing also thank you yam nungai jai Today how say Nangi punsida yetanava Sikhro haibra aihakse Nangi punsida yetanava Sikhro haibra aihakse Ngamgani aidi sirabasu Nang nabu pengani hairadi Nungsiba se khanglakpada pirangdi sintava loiba nairaroi Nungsiba se khanglakpada pirangdi sintava loiba nairaroi Ira leitra thamoi se yolam lenga sidi mi mangda Leikha tara punsi se yengduna layu Ira leitra thamoi se yolam lenga sidi mi mangda Leikha tara punsi se yengduna layu Nangi nungsi wakhalda ngauchatnava uraga Nokpa ngamba thamoido pirangdi sintava loiba nairaroi Nokpa ngamba thamoido pirangdi sintava loiba nairaroi Thajaba pumbasu mangkhare Launam wahaita oiramle Thajaba pumbasu mangkhare Churamle thamoida mairi Kai krasanu
ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯁꯅꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯁꯅꯨ ꯑꯆꯤꯛꯄ ꯑꯍꯤꯡꯒ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯣꯏꯔꯒꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯌꯦꯠꯇꯅꯕ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕꯔ ꯑꯩꯍꯥꯛꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯌꯦꯠꯇꯅꯕ Sikhro haibra aihakse. Thank you. Thank you. Thank you.